Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kena. So, aji bi moi ekta update dibo karne aise, etu mati laga. So, etu para apni khan ke moi kun jaga te ase location etu moi detail di dibo. Etu bi Lotobi te ase. Ena kurna yate ekta mati bika ase. Etu laga moi square feet te 100 ase. Hoile bi apni khan direct owner ke description te number dibo, phone number toh. Direct owner ke kotha kurina apni khan tate olop takhan negotiable bi thakibo koina etu janai di ase. So etu land toh apni tate olop measurement kuri dibo. North te 102 feet ase. Etu piche te east te 80 feet, aro south te 190, aro west te 75 enika mati laga land measure ase. Aro total measurement toh ase 8563 square feet ase, enika kurina janai di ase. Aro etu apni khan etu location etu ekta bhal ase. Etu apni khan fishery pond bi side te apni khan dikhibo paribo. Etu toh fishery pond toh nohoi de, hoile bi etu osor te fishery pond bi ase. Ena kurina apni khan yate ekta bhal toh apni khan etu post dikhi ase, tate four lane ase, highway four lane touch ase. Ena kurina apni yate para ni gari para jaise koile toh 4-5 minute laga distance ase, aro walkable hoise koile ni 7-8 minute na 10 minute enika hobo de. To aro yate para bi apni khan yate para dikhai dibo paribo apni khan ke. Etu yate bi etu gari rakhi na olop opor te thaka, tate para bi apni khan two lane ase, tate jai kena apni four lane te olai jabo paribo. Aro yate para jaise koile toh etu bi 5 minute la rasta ase, apni khan etu Lotobi laga bazar pai jabo. Aro yate para apni bazar bi, Lotobi bazar te apni 5 minute enika la rasta ase. Aro tate para apni Assam phale bi jabo paribo. So etu karne apni khan etu mati toh apni khan sabo paribo. Apni khan etu part te ase mati toh. Ena kuri kena apni khan yate para rasta enika direct sida rasta te olai jai ase. To apni khan four lane toh bishi dur nai de, four lane para osor ase, aro apni khan loise koile bhal ase. Aro yate ekta ki bhal ase koile toh four lane toh thik yate olai kena sida jaise koile toh Henvey pai jabo, aro four lane pai kena Henvey pai jabo. Aro apni yate olop age te ena jaise koile tate petrol pump osor te ekta dangor hospital banai ase. In future apni khan etu mati loi kena thakise koile toh hospital karne bi osor hoi jabo, BC karne bi osor hoi jabo. Apni Assam phale jabo koile bi osor hoi jabo. Aro Dimapur jaise koile bi sob thik etu middle point ase koina janai di ase. Aro ekbar moi land laga etu measurement koi dibo. Total square feet ase 8563, aro north te 102 feet ase, aro east te 80 feet, south te 119, aro west te 75 enika ase. Aro square feet te takhan aro remind kuri dibo, square feet te takhan 100 para di ase. Hoile bi apni khan lobole time te lobole ase koile toh negotiable hobo koina janai di ase, aro phone number toh description te ase de. Etu para apni khan etu loise koile toh regret nokuribo, aro bishi bhal jaga, bhal spot te ase. Apni khan joldi contact kuri kena takhan ke contact kuribo. Kene etu mati takhan toh olop urgent karne takhan etu bikai ase. Yate square feet toh olop bishi para bikai ase yate. Hoile takhan urgent needs thaka para etu mati toh takhan taratari bikai ase. Etu para apni khan joldi contact kuri kena takhan toh lobo paribo de. Rasta yate para hobo. Etu plot laga toh rasta sabi apni khan eman bhal plot ase de. Ena kuri kena yate para rasta hoi kena sida jai kena etu two lane hoi jabo de. Etu rasta toh yate para sida ase. Ena kurina sida jai kena tate two lane apni khan pai jabo. Tate para apni yate jabo, moi dikhai dibo tate bi de. Sabi, etu two lane ase. Etu rasta ase, etu plot laga. Sida jai kena etu ase. Ena kurina rasta te moi olai dibo. Rasta tu thik yate uthi jai ase de. Yate ena kurina two lane ase. Thik rasta te yate olai jaise de. Ase, aro apni khan ke uta dikhabole mon thaka toh, utu building thaka toh, etu toh building bana ase, etu la osor te bridge ase, te etu toh hospital dangor banabole ase de, etu building toh. Sabi, etu building toh hospital bana ase, etu thik four lane te ase. Ena kurina etu, yate para etu sida aise koile toh rasta ase de, etu mati plot laga. Ena kurina apni yate para jai kena, thik yate jaile toh Lotobi Bazar, etu side te jaile Lotobi Bazar, yate para ena ghurai kena, aro apni direct ena kurina four lane te olai jabo de. Etu ase de location toh. And thank you so much, kun time olai na moi la video sai dia, sob ke Isor bless kuribo. Bye bye.